Salut tout le monde, aujourd'hui on va s'ouvrir un coffret Ronflex GX. Donc j'espère qu'on va avoir deux bonnes cartes et j'espère que ce sera une très bonne ouverture. Donc on va s'ouvrir ça tout de suite ensemble et on va découvrir ce qu'il y a dans les boosters. Donc il y a 4 boosters donc dans ce coffret que je vais vous montrer. Regardez. Il y a 4 boosters à l'intérieur, 2 cartes, donc là Ronflex et la carte Jumbo. Ah, il doit ouvrir. Ah, il était bien protégé, hein. Donc on va s'ouvrir ça. J'espère qu'on va avoir de bonnes cartes et on va découvrir ça ensemble. Hop là. Voici Ronflex. Alors voilà la carte promo, la SM05, que je vais essayer d'enlever sans l'abîmer, que je vais déjà mettre sous un protège-carte. Hop là. Voilà, regardez. SM05, Ronflex GX. L'autre carte Ronflex. Hop là. La voici. Qu'on va protéger aussi. Donc c'est la XY179 carte promo. Très belle holo, hein. Qu'on va mettre à côté de l'autre. On va sortir les deux boosters évolution. Le booster offensive vapeur et le deuxième booster offensive vapeur. Donc la carte, elle est pour vous. Et la carte Jumbo, on va la laisser là pour pas l'abîmer pour l'instant. Donc on va laisser dans le coffret. Donc voilà, on a 4 boosters, donc 2 évolutions et 2 offensives vapeur. Ça fait longtemps que je n'avais pas ouvert du offensive vapeur. On va les laisser pour la fin. Et on va ouvrir de l'évolution. Hop là. J'espère qu'on aura de bonnes cartes. Hop là. Donc ça c'est pour moi. 3. Hop. Reptincelle. Coconfort. Smogo. Petit art. Sablette. Voltorbe. Magnéti. Chenipan. Ah, Vaillance de pierre. Magnifique carte, donc une magnifique reverse, Vaillance de pierre. Et derrière, on a Trio Piqueur en rare. On a quand même une belle carte. Vaillance de pierre était plutôt pas mal. Donc on va mettre ça de côté. On va s'ouvrir le deuxième booster évolution. Détermination d'Ondine. Oui. Lien spirituel Tortank. Spectrum. Aspico. Machoc. Pikachu. Quand il était encore renouillé. Magnéti. Bonita. Fenard, magnifique Fenard en reverse.
Et derrière, oh wow, méga Tortank X. Un méga Tortank X qu'on va protéger tout de suite. On va éviter de lui mettre les doigts dessus. Méga Tortank X Full Art. Ah, ça, c'est une très bonne évolution. Ouverture, pardonnez-moi, très bonne ouverture. On va la mettre juste ici. Rien de mieux qu'une carte X dans l'évolution pour vous faire plaisir. En plus, une Full Art. Donc on va s'ouvrir Offensive Vapeur. Hop. Ah. Floravol. Fossile Griffe Anorite. Persian. Miaus. Flangouste. Sans coquille. Furéglon. Wistikram. Cradopo en reverse et derrière. Wow, Megastélix X Full Art qu'on va mettre déjà sous protège carte. Ça, c'est de l'ouverture fantastique. Magnifique ouverture. Donc troisième booster, donc premier booster offensif vapeur et une X. Bravo, bravo. 2 X en 3 boosters, c'est super. Dernier booster, voyons si on va avoir de la chance. Même si on n'a rien, l'ouverture est faite. Et donc la vidéo est superbe. Celui-là est pour vous. Hop là. Charge spéciale. Clic. Lien spirituel Stélix. Furéglon. Moustillon. Scalpion. Ponita. Tic. Donc on a déjà eu clic, maintenant on a tic. Yanma en reverse et derrière Faramp en rare. Oui, très belle Faramp holo rare. Voilà comment se termine donc l'ouverture d'aujourd'hui. J'espère qu'elle vous a plu. On a eu de très bonnes cartes. Donc on a eu Tortank X Full Art et Megastélix X Full Art. Méga Tortank. Magnifique carte. J'espère que la vidéo vous a plu. Si oui, partagez, abonnez-vous et mettez un pouce bleu. Ciao, ciao!